Heddi mae'n ddydd Iau. Heddi mae'n ddydd ffac, mae'n ddydd Iau heddi. Dwi'n aros mewn heno. Dwi'n mynd i aros yn sych. Dim bod fi'n gwneud yn dda iawn wrth dwytha, to be honest, ond mae gen i ffydd bod fi'n mynd i fod yn iawn heno. Dwi wedi bod yn productive iawn heddiw. Dwi wedi llnau llofft fi. Siop bach o fwyd. A ges i tatŵ heddi. Sport, joio bywyd, aros yn sych ar nos Iau. Wsos 3 di hwn, ia? Llwyddiant. Um, dwi just wedi bod yn neud basically dim byd. Dwi wedi bod yn... Dwi ges i exam heddiw, mae t-shirt fi inside out. Nes i wneud Mabolgamp MGB a heno dwi just yn mynd i wneud F-all yn gwely. Gwylio. Gwylio Friends, cos mae fe ar Netflix wan. Nôl ar sych. Wthnos yma mae'n lot, lot gwell. Dwi'n barod. Dwi yn mynd i crôl, nage, Steddfod Dafarn heno, efo mates fi i gyd, pawb imka basically, lle 'dan ni'n mynd i clwb rygbi Gaernarfon i cynnal yy basically Steddfod ffyni sef Steddfod Dafarn lle ma' lot o jyst cystadlaethe sydd ddim byd i neud â Steddfod. So ie so Steddfod Dafarn heno. Trio peidio yfed wrth gwrs, geme fydd i ga'l fatha geme silly fatha bwyta iogyrt, nionyn mor fast â ti'n gallu. Huh? Jyst pethe rili doniol, creu mewn teams. Trio peidio yfed. Helo. Dwi'n cael dydd hir iawn heddi ar fore dydd Llun. Dechrau wythnos, last push fi heddi nawr i gadw'n sych ar gyfer Ionawr. Ma' fe... Be' sy'n hilarious yw bo' fi 'di colli carden banc fi. Oh no! Fi 'di colli pob un o nw, fi 'di colli'r pwrs i gyd. A sai 'llu ffindo fe a s- a fatha bob man fi'n ffono ble fi 'di bod dros y dou diwrnod dwetha, sneb yn ateb fi so sai'n gwbo beth i neud heblaw jyst disgwl i mynd arall. So basically fi'n byw heb bres am yr wthnos sy'n golygu bo' fi definitely ffili mynd allan. Plan fi am heno ydi ca'l cawod, newid dŵr y pysgodyn. Helo! Ca'l cwpan o goffi, fish finger sandwich. Huh? Boring iawn ond ar ôl y diwrnod dwi 'di ga'l o lectures swn i'n lyfio glass o win reit nawr ond dwi methu. Dwi ddim efo un o pres i prynu botel o win ma' fe mor flippin' depressing. Rili drist. Jyst moyn hol gwin fi o Morrisons. Yfed, myddwi a anghofio am y dydd horrible fi 'di ca'l but na! Don't have a bank card. I'm a fucking idiot.